So mae'n eang ofnadwy. O dwi am symud ŵan te at sector arall sydd wedi cael lot fawr o sylw yn ystod yr hen gyfnod clo ma da ni yno fo ac i wneud efo Covid, sef iechyd a gofal. A dwi'n meddwl bod yna lot o raglenni wedi bod ar y teledu yn rhoi cipolwg na da ni'n wedi cael o blaen ar y sector yma. A dwi am ofyn, Enid, neu ddim dipyn bach amdan y ffrydiau addysgu sydd ar gael yn faes di? Enid Williams ydw i'n reolwr maes rhaglen iechyd a gofal. Rydym yn darparu cefnogaeth i staff gofal ar draws y 4 stir. Mae'r rhaglenni prentisiaethau yn cynnig cymwysterau ar lefel 2, 3, 4 a 5. Mae rhaid i'r dysgwyr fod yn gyflogedig am o leiaf 16 awr y wythnos ac yn 18 oed i'r maes yma. Bydda fel arfer yn cefnogi mewn cartrefi henoed neu cefnogi unigolion yn eu cartre. Felly, ein rôl ni yw cefnogi staff gofal i ddatblygu eu gwybodaeth a'i sgiliau i ennill cymwyster fel y bont yn gallu cofrestru gyda'r gofal Cymdeithasol Cymru. Mae gennym llawer o ddysgwyr sydd wedi cychwyn hefo ni ar lefel 2 a wedi llwyddo ac wedyn wedi datblygu yn y swydd, cael mwy o reolaeth ac wedi mynd ymlaen i lefel 3 ac wedyn wedi llwyddo. Ac mewn ychydig o flynyddoedd yn dod yn ôl ata ni wedi cael swydd rheolwr yn y maes ac yn gwneud y lefel 5. Mae sector gofal wedi dod yn amlwg iawn yn y cyfnod yma am ei gwaith da, a dwi'n siŵr y bydd unigolion yn edrych ar y maes gofal fel gyrfa o hyn ymlaen. A fel mae Wendy wedi sôn, mae pethau wedi symud ymlaen yn y cyfnod yma, lle mae dysgu wedi bod ar-lein trwy Google Hangout ac yn y blaen. Ac y dysgwyr wedi elwa hefyd o ddatblygu nid yn unig ei sgiliau, ond ei sgiliau i ddefnyddio y sgiliau technegol lle. Wedyn mae o wedi bod yn gyfnod lle wedyn ni wedi symud ymlaen bod pethau wedi bod yn heriol. A dwi'n gwybod chi wedi bod yn brysur iawn achos eto yn y sector iechyd a gofal mae apprenticeship sgynna ni yn hyfforddi fan ni ar hyn o bryd. Mae nhw'n dal i weithio'n ofnadwy o galed yn dydyn yn y cyfnod yma. Yndyn, mae rhan fwyaf o staff yn gweithio ac hefyd yn gallu ymdopi hefo cario ymlaen hefo'u cymwyster. Ond da ni wedi bod yn sensitif ac yn ymateb i unigolion yn ôl yr amser sydd ganddyn nhw. Ond mae y rhan fwyaf wedi gallu symud ymlaen hefo'u cymwysterau hefyd. A mae'n glod mewn ffordd i'r dysgwyr hynny sy'n gweithio mor galed ac eto'n dal i ffeindio'r amser yna i fod yn gwneud cynnydd hefo'u cymwyster nhw ac wedi symud ymlaen hefyd. So mae'n dweud, dwi'n meddwl bod ni wedi cael cipolwg andros o neis i fewn i'r maes yma sydd wedi bod wrach yn un bobl ddim yn sbio yn cael ei ddiystyru lot yn y gorffennol, ond dwi'n meddwl bod o wir wedi dod i'r amlwg gwan yn do efo'r misoedd caled yma da ni wedi bod trwyddyn nhw. Wel, yn bendant, a da ni fel Busnes At wedi medru gwneud fideo bach i ddiolch i'n dysgwyr ni am y holl waith caled maen nhw wedi wneud. A wedi medru gwerthfawrogi y rôl maen nhw'n wneud yn y maes gofal na sydd ddim yn yr ysbytai a pethau. Wedyn maen nhw wedi bod yn ddiolchgar o hynny ac yn gweld bod pobl yn gwerthfawrogi nhw yn fawr iawn. Mae hynna'n neis, mae hynna'n wir actually, a i'r rhain ohonych chi sydd yn gwylio, mae yna lot o fideos ar yn tudalen Facebook Busnes At Llanrilla Menna i ni, sydd yn jyst yn rhoi blas gwahanol i ni ar y gwahanol bethau da ni wedi bod yn ymwneud â nhw yn ystod y cyfnod yma, ond mae yna, oes, diolch am atgoffa Enid, mae yna fideo andros o neis gyda dim di yn dangos y gwaith caled maen nhw'n wneud.